Tihin amak katha adi kajakin disayeda Menkhan inten amak siti begor chit hobanua Amdo in eskargi bagi utu kate em chalawena Joto hor kulaya sari bang nasi in ekalin aru perawakana Amak behir lagi bodol akadinya Ayu yalai keya inma nasiya tegin rak utare kan tahea Nito jaha tina duk kosto huyuk reho bany ragia duk sahawin chit keda lahatem lai keya am do in begor mi ghari ho bam tahe daria Nito ma adi napai menama Napai taheria katha kan geya sebang chedak se ᱤᱧ ᱢᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱤᱱᱜᱤ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱥᱟᱦᱟ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸᱢ ᱠᱚᱭ ᱞᱮᱫᱟ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱮᱠᱟᱞ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮᱭᱟ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱢ ᱫᱩᱠ ᱩᱪᱩᱞᱟᱭ ᱠᱷᱟᱡ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱥᱩᱠ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱩᱲᱤ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱦᱚᱲ ᱨᱟᱜ ᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ आर दिसम रेन हड़कू लांदाया आर निये धुरी धरती खन जखन उनिये चलाआ दिसम हड़कू रागा उनिये लांदाया आर निये कान गिया मन में सिरजन रिया सुख दुख रिया रूप दो।